Merhaba arkadaşlar. Bugün size NC Home şömineli televizyon ünitesi ile ilgili bir video paylaşıyorum. Bu şekilde beyaz renk. İki tarafında çekmeceleri var. Aynası füme renk. Şöminesi gerçek şömine değil arkadaşlar. Isıtma özelliği yok. Hareketli görsel. Çekmecenin aynası bu şekilde. Şöminesi elektrikle çalışıyor arkadaşlar. Fişten çıkarınca kapanıyor. Ölçüleri bu şekilde. Yüksekliği 47 santim. Genişliği bu ürünün 150 santim. Normalde sitede 180 santimdi. Biz 150 santim olarak sipariş ettik. Derinliği 40 santim. Şöminesinin fişi bu şekilde arkadaşlar. Kapatınca da bu şekilde görünüyor. Orta kısım açılmıyor arkadaşlar. Ayakları bu şekilde. Metal değil. Sitede gümüş ayaklı ya da gold ayaklı olarak seçeneği vardı. Gümüş renk sipariş ettik. Güzel bir ürüne benziyor arkadaşlar. Sizlere NC Home şömineli televizyon ünitesi ile ilgili bir video paylaşmak istedim. Videoları beğeniyorsanız beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.